Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emulweni. Namhlanje ukholo lwakho luzawuqina ngakumbi. Sifunda kwincwadi kaMateyu 14, ivesi 30. Into yokuqala emasiyithethe yoba ukholo lubalulekile kuYesu Kristu. Ithi incwadi yamaHebhere 11 verse 6, it is impossible to please God without faith. Asikwazi umkhulisa uYesu singenakholo. Ukholo lubalulekile, yi-foundation. Ukholo siseko sokukhulisa uYesu Kristu. NoYesu simvile phayana esitsho kule ntombazana, the woman with the issue of blood, esithi kuye, ukholo lwakho lukusindisile. Ukholo yinto ebalulekileyo xa sisiya kuYesu Kristu, naxa sihamba naye, naxa sine-relationship naye. Funeka sihlale kuye, singazuli, singabi ngapha nangapha. Laa ncwadi kaJames 1 from verse 6 usifanisa, uthi xa sithandabuza singenakholo sifaniswa nolwandle oluphuma ngapha, olulwatyuzayo, luqhutywa ngumoya, the wave, tossed ngapha nangapha, tossed by the wind. Sithi singapha siyathandabuza, namhlanje sinje, ngomso sinje, ngomso siyaqhumisa, namhlanje siyaworshipa, this and this. Okufuneka ithi ke ngoku akho nto sinoyifumana, double-mindedness. Ithi akho nto sinoyifumana kuyehova xa sinjalo. Uyifunde laa ncwadi leya kaJames verse 1, qale phaa kwivesi 6 uyawutsho phaa kwivesi 8. Uthi uyehova uthi thina ngeke ze sifumane nisi xa singenakholo. Into ebalulekileyo masibe nokholo. Kule ncwadi kaMateyu 14 verse 30 sizawuva uPetros nabefundi bakaYesu. uPetros ngumfundi kaYesu, besoyika bebona uYesu ehamba phezu kolwandle. Bathi hayi, akangoYesu lo, ngumsholuko. Bathi hayi, lo yighost, la inguye. Wathi uYesu, hayi ndim, izani sanukoyika, ndim. uPetros athi, Nkosi, ukuba nguwe ndibize ndize, ndihamba phezu kolwandle. Ahambe ke uPetros. Verse 30, ke kaloku ebona umoya onamandla uPetros sengenile elwandle, woyika, waza waqala ukutshona, wakhala esithi, Nkosi, ndisindise. Into emasiyifunde ke ngoku apha namhlanje eyoba ukholo lwethu xa selususa kuYesu Kristu sizawutshona. Into yenza uPetros yaphantsi utshona, phantse watshona pha, uzincede ngantoni? Ngokukhala. Nathi masingathuli. Wakhala wathi, Nkosi, ndincede, ndisindise, ngoba uye wawasusa amehlo akhe kuYesu Kristu. Nokholo walususa kuYesu Kristu, walibala uba ubiziwe nguYesu Kristu, uPetros. So xa sisengxakini, in our challenges, in our seasons, xa siphakathi kwamadabi omhlaba, kufuneka amehlo wethu siwaphakamisele kuYesu Kristu, singasuki kuYesu Kristu. Sitsho kunjalo nje, sithi nje asizusuka kuYesu Kristu, siqhayise kuYesu Kristu phakathi kwanye kamadabi. Ngeke ze utshone xa uthembe umaxhoba ayakhawuleza, uthembekile. Eva uDavide kwi-book of Psalms 124. Davide uyatsho phaa kwivesi yokuqala athi, had it not been God who was on our side, athi the enemies would have swallowed us alive.
xa ebengekho lo Yehova ezimpilweni zethu, tshaba zethu ngeba zisiginye siphila. Tsho njalo laa ncwadi. Ndithande xa esithi umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Umqhawuli wemigibe uYehova, uYesu Kristu. Uyayiqhawula ke wethu imigibe, siphuncula ngoYesu Kristu. Masingasukini kuYesu. Umehlo wakho angikhala noba yeyiphi na ojongene nayo, kodwa yithathe uye nayo kuYesu Kristu. Uthi Yesu, nale aphakamisela kuwo amehlo am. Uncedo lwam luzawuvela kuwe Yesu, umqhawuli wemigibe. Masihlale kholo lwethu maluqine. Into yenziwe into yoba njena uPetros aphantsi utshona pha. Sizawutshona. Iingxaki zizasiginya, sizawuzika xa ukholo lwethu lungekho kuYesu Kristu. Sizawuzika. Ngoba ngantoni? Sisusile thina ngokwethu kuYesu Kristu. Kanti funeka sithini? Siswime, not sink. Singathi sink. Sink is not our portion. We must swim. Asiswima ke kulapho sawuqhayisa. Sithi umgibe uqhawukile. The trap is broken and we are free. Kwindlela yethu yokholo. Inkosi kakhulu. God bless you. Jesus loves you.